Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ali Imran. Iki surat Ali Imran, keluargane Imran. Coba kita soal Imran. Ali Imran, keluargane Pak Imran. Madaniyah utawi jelas surat Madaniyah. Mi'atani 200. Au illa ayatan utawa kecuali ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu ta'ala a'lamu bi muradi bidzalik. Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum. Uta Allah ora ana pangeran kecuali Allah al hayyul qayyum, zat sing jumeneng, sing gesang lan jumeneng. Nazala nuruna sapa Allah. Ya nazala nuruna kelawan napa? Dicicil ndak langsung nazala. Nuruna sapa Allah alika ngatas sira Muhammad alkitab. Bil haqqi lan haq. Hak itu maknanya bisiti kelan bener fi akhbari dalam pira-pira khabari Quran. Musaddiqan terhale sing bener no lima mari perkara bene kang ing dalam sedurunge kitab. Wa anzala lan nuruna sapa wa Taurat ing Taurat wal Injil lan Injil. Mergo ditulunno langsung. Di Taurat be Injil diturunno langsung. Mulane ngake takbiran salah. Anggaran jalan diturunno kabeh. Satu jilid kitab selesai itu anzala. Mingkop bisani sedurunge Quran. Bukan halin nunjukna linasi maring manusa. Wa anzala nurul sapa al-furqan ing furqan. Semua bentuk pemisah. Wa anzala nurul sapa wa ta'ala al-furqan ing furqan bi makna kutubi al-fariqati. Tegese kelan arti kelan pira-pira kitab al-fariqati kang iso bedakno beda haki wal batin. Jadi furqan teng mriki niku semua bentuk kitab sing iso misahno antara hak lan batin. Innal ladina satemu ake kafir kang kafir sapa ladina bi ayatillah kan pira-pira ayat Allah lalu iku tetep lebih alladzina adzabun sadidun disiksa sing kalah. Wa wa ta'ala wa azizun dat sing menangan bunti komen kang duweni siksa. Nawa satemna Allah wilayah ora samarali ing atase Allah apa seun perkara fil ardi ing dalam bumi was sama wala bis sama. Lan ora samar apa perkara kang ing dalam langit. Wa ta'awwa alladzi tasawirukum kang gambarno sapa ladi kum isra kabeh yusawiru kang gambar sapa ladi kum isra kabeh fil arham kaifa yasha la ilaha illa huwal azizul hakim. Wa ta'awwa alladzi anzala kan nurul sapa ladi alika ing atas sira kitab ing kitab minhu kang setengah saing kitab ayatun te pira-pira ayat. Allah itu zat sing nurono kitab minhu kang setengah sang kitab ayatun te pira-pira ayat muhkamatun kang kukuh-kukuh kabeh kang jelas pengertiane. Muhkamatun kang jelas pengertiane. Iki pokoke kalau maknane nganggo standar usul fikih mawon. Muhkamatun kang jelas maknane. Ewatihatud dilalah. Ewatihatud dalalah itu jelas pertunjukane, jelas penunjukane. Ewatihatud dalalah itu jelas sebenarnya macane dalalah dari wazan fa'alah. Wadihatu dalalah itu jelas penunjukannya, jadi pengertiannya jelas. Lahuna te muhkamat itu umul kitab, itu sing dadi umul kitab, sing dadi dasare kitab, dadi induk. Lawa ukhoru te sing liya iku mutasabihat, iku mutasabihat, iku ora jelas. Jenawah seni, jadi nurono kitab jadi ini hudan linnas, tapi sing sitok jika jelas pengertiannya, sing sitok apa? Buatan jelas. Mustafa, jadi Allah ini ku ikut amatin ya seni, jadi nurono kitab jari ini kan hudan dinas tapi ada si muhkamat itu wadihatud dalalah pengertiannya jelas ada si mutasa bihat, jadi gak jelas nah, jadi gak apa-apa hormatnya di kiai kadang sikapnya jelas, kadang ya apa jelas, orang mau boleh gini Allah ini mereka akal-akali Mustafa, jadi santri itu tambah soleh, tambah dolim mereka gak siap menerima hal yang orang jelas, pemenang haram. Itu sudah di sunnah tua. Karena mulai di sini soleh berarti prestasi, karena Nabi Isa berarti prestasi. Mereka gak dinyali, ngadepi kedoliman gak dinyali. Ngadepi kedoliman paling gak untuk perang jadi uang rondo. Wah ini Nabi Isa guna di ngalor ngidul dakwah tapi gak marah, jadi bunuh, jadi bunuh. Oh, jadi ngatur sunat tua. Ya, jadi ini ku sorry ya, artinya sorry takbir sorry. Allah nurono kitab, itu minhu ayatun muhkamat. Sebagian kitab ayat-ayat yang muhkamat. Gini ku wadihatun
dalalah jelas. Lahunna umul kitab sing wadihatud dalalah sing dadi hukum dasar. Asluhu al-mu'tamadu alaihi fil ahkam. Paham ya Romanto? Sing dadi hukum dasar, sing dadi pegangan hukum. Paham ya? Sing dadi pegangan hukum. Jadi misalnya haji nak melanggar hukumnya ngene. Fa fidyatu min syamin aw sadaqatin aw nusuk. Jelas aturannya jelas. Kowe nak melanggar ngene-ngene. Kowe nak megat bojo aturannya mataan bil ma'ruf hakon al muslim jelas. Wong lanang hukumnya bi arjalu qawamun ala nisa jelas. Iku jenenge umul kitab. Arah itu jelas. Tapi wa ukharu mutasabihat, sebagian liya itu mutasabihat. Tidak jelas arti ini. Ayat tufamu ma'aniha ka'awa ili suwar alif lam mim arti ini piye. Kadang ini betul jelas tenan. Misalnya gini wong. Jadi ulama mulai riyen niku ora ngarai iso ngartekno niki Kang Badr. Dijari Ibnu Abbas dosa kabeh di sepuro kecuali syirik. Nah syirik rasa di sepuro. Dibantah ulama liya. Karena Allah kan ngendikan innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman. Allah itu tidak mengampuni kalau disyirikkan, tapi bisa mengampuni yang lain. Nah pas takoi yang lain itu nopo? Yang lainnya yang lain. Kowe liyane syirik wis di sepuro mbek Allah. Ana mateni tiang. Materi yang mukmin. Ya terus ngawang-ngawang akhirnya, iya itu gak mansuh. Kan piye wae, mari kira apal Quran, terang ngawang-ngawang gara-gara sing terang bodoh repot kan. Ayat sorih juga itu termasuk wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan. Jadi wong sing mateni wong mukmin fajazahu jahannamu khalidan. Artinya kan duna dalik. Kan mau kan wonten ayat Allah ini contoh mutasabihat Mustafa bin Gaya. Allah itu nyepuro dosa apa saja asal tidak syirik. Apa saja itu apa mawon. Jawab nafas, ya apa saja berlian syirik. Apa saja ya apa saja cara jawaban. Lah nek niku Mbah. Kok wonten ayat wa mayyatul mu'minat muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan. Iku artinya agak iso disepuro. Fajazahu jahannamu khalidan. Dia artinya agak iso napa? Disepuro walase neraka jahanam khalidan fiha. Napa sing mengalim jawab? Iya ayat itu gak mansuh. Hanya dapat tahu kalau ayat wa mayyatul mu'minat tidak apa? Tidak mansuh, tidak ayat yang dibatalkan hukumnya. Nah itulah masalah-masalah ilmiah yang kalau bolak-balik ngomong jenengan. Jadi maknanya Quran itu terlanjur ada hal-hal yang sifatnya ilmiah. Nah ilmiah itu repot. Ilmiah itu repot karena memang hasil ilmiah itu repot. Ya hasil gagang di ilmu ini kan itu. Apa yang nyetok apa ora? Apa yang nyetok kae? Nek nyetok duit digawe produksi jebule rong payu. Lah sing teori meneh. Wah piye iku? Ya nyetok. Jadi setiap ono order langsung ono barang. Itu ilmu padha-padha ora ono faktane itu ilmu dibebat terus gitu. Tunggal ono bener dia kan. Bener kan ngenteni fakta, mau teori ya enggak. Nah ternyata ono order tenan bener nyetok. Nacar-nacar orang saya ngorder sebelum bahasa stok duit mau cair bentakno ngiang-ngiang. Iku ilmu resiko deh. Teman saya ngapain kulaan roti akeh aku sidik. Akeh. Jadi nak wong sing tuku akeh ya cukup. Dulu ra sing tuku apa-apa. Bareng kulaan sidik tenan dibeli akeh sing tuku. Artinya teori kadang memang gantung apa? Fakta. Enggak. Nah kalau nak tak itu yang saya ngapain jadi ini karismatik po ramah. Ramah keramaan uang darani murahan, uang melarat ramah uang darani murahan itu. Mereka pikirannya uang melarat biar biar darani jalo. Uang jadi jaya melarat biar uang murah darani ramah murah. Namun kiai bersengut uang darani sombong. Tengah-tengah itu angel, jadi kan ukuran tengah-tengah. Pangeran itu nggak tahu dua adat nggak tahu. Jadi begini mutasabihat dong nggih. Kanjeng Nabi kan ngendikan kula niku tiyang alim. Meskipun kula ini punya data ilmiah. Nabi lah ngendikan kan al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Orang gak jelas itu repot kan. Ukurannya gak jelas. Lah iku sing akeh. Wa bainahuma umurun mustabihat. Gak jelas iku wae contoh paling gampang. Ono bocah ayu yatim. Yo tak rumat, aku ya nafsu rata rumah terlantar tenan bingung tenan kasus
Sampeyan di santri lah ngoten lho. Sampeyan di santri 5. Wis perawan. Tak rumah aku yo nafsu. Hanya potensi bersesonan yo tinggi. Wong iman pas-pasan ae ora munafik iki jujur ae. Ora di rumah wong liya luwih dolen. Piye? Lah yo mustabiah. Dari artinya ada hal yang enggak bisa dijawab. Sing jawab ya fakta. Hormat tenan berseson. Oh ya sudah. Dulu hormat tenan yo dadi saleh, sabar. Tenan kan ngoten. Oh iku gak iso dijawab Mustofa itu enggak itu akal-akale santri saleh. Pak Yai ujokan itu wis janggal. Ora Pak Yai ora duduk janggal meneh. Iku akal-akale santri saleh. Dan santri paling dolim mergo kabeh disoal. Yang mulai bisa soleh mau paling dolim. Ini mau Kak Isa ini mau orang sirik malah beron Nabi Isa. Mereka orang soleh di ukuran ideal kan. Sementara fakta orang Arab ideal. Jadi paham Mustafa ya. Orang soleh nggak ukuran ideal. Padahal fakta kahanan kauniyah orang Arab ideal. Secara teorinya nih santri kudu ya lu walayula ale. Kok pantas santri burung orang sholat. Tapi nek fakta ya. Ada tukang kayu diundang nggak sholat tuh diundang BTS penggarap kayu nih. Misalnya bergaya kan? Iya betul. Kalau santri atau lele sini BTS tembok layani kan? Kang hiji malah rasa. Fakta loh ya. Nah teori kan santri ku dumul ya, sampai ini fakta. Enggak ya. Nanti pikir fakta, dipikir. Mana bener pengeran. Nanti wabina menurut saya nggak tahu jelas. Sing so jelasnya fakta. Mulane terus Nabi ngendikan kan wa bainahuma umurun mustabiyatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Badhe iku lek Nabi ora ngendikan ilmu, terus ngendikan fakta. Yaiku mau famanit taqasyubat wa qalidin wa famanit taqasyubat faqad istabru alidinihi wa irdi. Orang yang lulus tenang ngadu syubhat ya lulus uripe agamane ya lulus. Tapi nak wong kok jatuh ning syubhat ya karo iyar akhalal fima yusiku ayaqa. Tapi kau nak parek besubah, misalnya itu santri ayu, amin celok aja. Yusiku aja kok, iya rawan selingkuh tenang. Lu guys rasa tutup-tutupan ngaji ilmiah gitu. Jadi rawan tenang. Jadi Nabila terhadap ilmiah yang boh delok. Abar sih soal lulus saya gitu delok mawon. Sobat rumah tok khawatir lulus tak pernah. Kau usah dijawab saya iki. Agar kau masuk buser lulus. Kau masuk buser daerah lulus kan gampang kan? Semoga. Ya rasa ditongan wira. Lah pengenan datang ngono sobat. Dadi ana wong ada akrab ke IP-ne wedok. Itu ae. Iku sudah jadi. Tapi wong perawan gede. Itu ae ben lulus. Gak lulus. Jadi orang hukum ya misalnya. Jadi nak ngono-ngono itu Nabilah orang hukumi. Ukurannya fakta Pak Warmanto. Terus awalnya Nabi ketikanya famanit taqasyubuhat faqatis tabru alidinihi wa irdi. Tapi nasi jatuh ya karo iya rakholal khima yusiku ayah kuafi. Itu Nabi loh sing dawuh. Ini orang akal-akalanku. Ya iraman akal-akalan ki pidato wae madun. Jadi ayat sitok ngomongnya sajam. Saja. Wah lagi kacau kasus tok. Tapi ya lu apik di bangkulong, kan manfaati wong akeh. Ya tapi ya bodoh juga akeh. Jadi pangeran ini yang di tradisi ngoten. Jadi ono ayatun muhkamatun tapi ya wa ukharu mutasyabihah. Nah terus nak mutasyabihat itu piye tadine? Fa amal ladina fi qulubihim zayghun. Fa amal ladina anapun te wong akeh fi qulubihim kang iku tetep ing dalem atine alladina zayghun. Utawi wis melenceng. Melon anil haqi, condong sangka hak. Nak wong atine ora bener, kecenderungannya memang menjauh dari kebenaran. Dia sudah punya kecenderungan tidak bener. Duwe malakah di watara bener. Fatabu damu ka anut sapa ladina mata syabah ing barang kang jumbo apa mamin sangi kitab. Iktil wal fitnati krana golek fitnah. Kaya ngoten niku. Dadi wong nak atine ra bener, nak barang mustabiat dekne golek sing dadi fitnah. Ngene wow. Sale rondo ayu. Rondo ora ono lanang, ora di rumah sakit. Pikirane ku ngila sing napa? Parek fitnah. Yo modho engko. Wong cara berpikir wis zehun, melon anil hak. Nah, salat terus ora kerja gak mangan. Wis cara berpikir wis. Misalnya ngomong sampai berantas BTS, nyatanya agak kerja ngono ora mangan tenan. Itu cara berpikir wis repot, wis ra bener.
Barseso. Jadi mulai kulo setuju ibu Kang Mustafa ini. Cerita Barseso ini Israiliyat, artinya secara ilmiah itu tidak mesti benar. Kalau lah fair, secara ilmiah itu potensi Israiliyat. Apa nak rumus dan terus cerita Barseso ini mesti. Tapi kalau senang, artinya senang betapa kesalehan ini bisa dibatalkan, bisa dicoba, diuji. Bagaimana ngoten, jadi barang syubhat itu kan ngoten. Jadi kasus Barseso, kasus syubhat kan ngoten. Beliau itu ahli ibadah ya, ahli ibadah betul. Rondo ya, rondo ayu, cek perawan ayu, merem tenan, soleh tenan. Mereka nak kayak Rumanto, karuan rondo ayu macam merem tenan, karuan haram. Tapi setan itu pinter, gawe syubhat. Ibu mau misalnya orang ayu tiba ning ngarepem. Jadi setan itu pinter. Jadi gawe buru-buru Barseso nak digodho lawaran ning sarkem kan ya ora mungkin, kiai kok digodho ning pinter, gua wong ayu kudu loro. Mbak no di wae kamari lah. Akhirnya suroi Barseso dulu mergo sawangane nang. Dan sawangane nulung kok. Lan ceritane kan wonten. Pengapesan iki ya wis syubhat. Jadi misalnya orang calon pejabat, marka tenan. Bareng ape nyalon bupati, sawangane salat tenan ning masjid tenan. Ini wonten, dadi cawe wedok niku diparingi penyakit mbek setan. Diparingi penyakit mbek setan. Jenenge tabakne di ramari jenenge kiai kan nuranine sakit ditambahno ning kiai Barseso. Sampai nginep. Oh pancen ramari-mari. Artinya ngaten mutasabiyah itu antarane ya potensi fitnah itu ada. Wong sing lara iku ayu. Karo mbok tolak ora panes tenan karo mantu wong lara. Modho kowe dhewe rondo ben ngaji mbek sampeyan yen mari fitnah. Mbok tolak ngaji, mbok tolak. Ora mbok tolak kowe ora iso mungkiri nafsu. Nafsu ki nafsu pengajar apa nafsu setan kan kowe ora iso. Menarik cara Nabi Yusuf bener wa mau bari nafsi innan nafsal ammaratun bisu. Dia atas nama Buddha, atas nama pembantu, dia tetap dipanggil Zulekha harus berangkat kan. Umpamanya buruk. Tapi atas nama dia seorang normal, cuman nono nafsu nih Zulekha wahyu setengah daya. Kadang undangnya mau kamar kan terus repot. Lo artinya betapa Quran itu dedak karo mantu. Nanti urusan yang itu dibicarakan. Itu akal-akalnya santri khusus isen bakas tapi jebule sing nafsu. Sedangkan nah ini kalau cerita fakta Nabi Yusuf ya gitu ngalami mutasyab tadi gitu. Tapi Nabi Yusuf kan nabi. Artinya ono sing garansi, kepleset sithik ono sing negur. Hamar ono sing negur. Sing negur sambil lagi nyanyi ya. Tenan terus akhirnya Barseso nambani. Akhirnya cawe itu tengok omahe, walhasil lewat pengobatan itu akhirnya malah selingkuh. Ini selingkuh tenan. Bareng selingkuh, dia ini khawatir konangan, akhirnya mati ini. Jadi wis dosa zina, ya dosa mati. Artinya ngeten, cerita itu buah bener buruk, tapi itu mengingatkan betapa terserongnya kiai. Soalnya Sri Rumanto minggu rakyat. Iku macam modelnya ngeten nih Rumanto. Mulai cerita-cerita ulama usul ini ngeten nih. Sawangane ning suratu apik. Sawangane apik. Tapi yo minggu rata tauran itu. Sama kan iso ngukur tuh Ahmad misalnya wonten Cahayu utawa wong sugih kan kita kan repot ngadepi wong telu. Kulo sering ngomong teng Lukman. Kowe sebenarnya dadi kiai paling gak ono wong ayu, cek perawan, cek rondo, cek bojone wong. Antarane kita iku wong takok. Mulane kiai nek karo mantu misale wong lagi geger mbek sing lanange lapor kiai. Pamer mantu ini ada dan wak lucu wong geger mbek sing lanang sing wedoke lapor apa? Iya. Nah, kiai kan ya menungso ya dia nafsu. Nak sing arek ora masalah, mun entekno nasihate gak apa-apa. Wis seperti orang jam, tolong jam ora sensitif kan. Urusane kiai. Kiai ini Romanto. Nah, mungkin selesai nasihat dari ini besok bisa. Kita nasihat lagi kan. Artinya kan antarane subhat itu mau subhat. Mbok ranu saya tadi sakit tenan wong suwana ado-ado. Nasihat itu kan bisa mengukur nafsu. Lalu jenis kalau itu subhat itu termasuk mutasabiyat. Jadi itu mau bener Nabi al halal bayin, wal haram bayin. Lo karuan, lawang gue ngomong, parani perkara kue kangen penginceng karuan haram bayin. Nah ini masalahnya wongnya teko, sama kan tak urusan agama. Semari mustabiyat kan itu kan. Lo dia kan ngomong nak cawe itu ngomong, kue dan gue nyembok parani gue inceng karuan haram. Dari itu saya wongnya teko sawangane konsultasi keagamaan si marai mutasabiyat kan iku.
Ono surah sawangane taklim, nazar li taklim kan boleh. Berarti ono suratul halal, rupane nazar li taklim. Lho ono suratul haram kuwi dinafsu tenan ya. Iku ngomong ala wong alim lho gitu. Jadi mbok masyarakat, mungkin pengajian ya kacau. Iku ngomong standar ngulang wong alim. Jadi aman kudu maturun mbak aku tak ngulang ngaji standar wong alim gak keren. Padha kumpul wong sugih nggih ngoten. Kiai itu kalau kumpul wong sugih itu tadi. Kabeh kiai kepengin wong sugih ku saleh. Dalam hal ini berarti dakwah. Tapi kiai yo menungso kan matur gak iso mungkiri nafsu. Nafsu tomat. Kepengin nilai mobil, kepengin manfaatnya dan sebagainya. Tapi kalau sering ngeleng notong Lukman, podo duit tamu kere wes sami. Atas nama tamu kere tamu, ya kita hormati. Tapi kita di nafsu Fir'aun istiqbat memperbudak. Wong paling gak terima hormat adat-adat kiai, ibu kiai sundul langit waline tekulo protes. Nah, SD candalem larang. Us 10 tahun mondok bagian ngubah mobil terus. Ilmune ora tambah, pengetahuannya gitu tambah. Bagian hormat bulus terus. Jadi itu ya tidak kalah dosanya karena itu istiqbat. Memperbudak, mus ngono dijugesti dari sebenarnya barokah. Nyatane ora barokah tenan, nganti mati juga ora tenan, jangan ngalim tenan. Lho kula dadi seksi kabeh sing tau dadi kancane ora ngalim tenan aja kok. Ya ora sugih tenan. Artinya ya ada potensi istibat saat ini sama. Sampai di orang sebawah kita, itu potensi kita istibat kok Fir'aun. Memperbudak, ngatur-ngatur. Mau aku lo minta kengkang tenan, kalau jadi ngomong-ngomong suami juga, mereka itu tadi. Kalau orang bawah ini kita rawan istiqbat, nah orang sugih rawan toma, kamu itu rawan nafsu. Itu jenis mustabihat. Tapi kalau kamu menjauhi total itu tadi berarti kue ramah orang manfaati total. Kata swing nggak sesuai cayatin dulu. Kalau kita mungkin memang itu, kalau kita menghindar total ya ramah manfaat total. Aku menghindari kumpul Mustafa, ya orang tahu ngaji ke Mustafa. Cuma nak parah ya mesti masalah. Itu jenis mustabihatun la ya'lamu hunna katsirun minan nas. Dadi nabilah sing nabi kuwi ngukure nganggo nek kejadian. Kejadiane piye bar sesuk apa ora. Dadi ora kena diukur mbek ilmu. Bar konsultasi agama kiai ini sing kangen wong iku sing kangen. Kiai sing kangen. Ayo keri. Cerita ilmiah mungkin nyindir orang ngaji ngomong. Yang jelas nak mental dasarnya ra bener melon anil haki itu senengane ibtiwal fitnah golek malah golek fitnah. Tapi gua tak pilihan golek tafsir. Artinya masalah ini itu sama dengan masalah hadis soal halal bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Wa ma ya'lamulan orang ngerti takwilahu illallah. Warasihuna te wong sing tumancep kabeh fil ilmi ku yaquluna amanna bi wa iku iman kulo min dirobina kabeh sanga pangeran wa ma dzakaru ila Allah. Nah wong sing nalar sih nak sembah tawakal wae kabeh pangeran. Mate nek tawakal terus ilinge pangeran ora eling wong ayune iku kan malah aman. Robana demikian kita la tuzihul bana. Kok Nabi Yusuf kan ngoten. Dia atas nama Basaria. Dia walabat hamad bihi wa hamma biad. Zulaikha ya bener-bener rasulnya Yusuf. Wahamma biha dia sebagai basaria juga sempat kepengen nyekel Zulaikha. Jadi jadi walakat hamad bi wahamma biha. Tapi itu tadi dia langsung ingat laula arro'a burhana rabbi. Dia langsung mendatangkan burhana rabbi. Ya podo tiang-tiang alim kalau ngadepi fitnah itu cepet balik ning pangeran. Langsung yaquluna aman nabi kullu min indi rabbi. Jadi masalah ilmu, jadi masalah wong wedok, wong melarat ini sami Pak Mustafa. Jadi sampai nanti umat wong melarat itu joko sok suci. Aku ketok, mergo umatku wong melarat kabeh kok zaman Nabi. Kita di umat melarat itu potensi salah wow kang rumah istiqbat. Delok ya bodoh-bodoh salah. Bodoh kula putus itu kiri sering kula seneni. Abisane iki mun anut aliran kula. Gara-gara aku juga iso tok. Santri 10 tahun. Dan aku bini rumah bulus tenan. Sakit rumah sa-ele-ele uang jadi anak itu pondoknya ben tambah pinter 10 tahun ke rumah bulus nggak pula terprotes bagi gede lah terus sering jadi konco-konco lalu kiai gede ngakon ngono tak kiai sing kandani aku sing ngomong artinya gue akan masuk aku dalam hal ini aku mantep bener nara terima komentarku aku masuk gue anu yakin salah itu tidak bener terus sing jenenge uang di pondok tetap harus kita ciptakan lebih baik ya.
Misalnya dari tidak tahu menjadi agak tahu, menjadi tahu kan apa nah? Kok Bapak wis nurut percaya barokah terus umat bulus 10 tahun, mbah bani mobil 10 tahun, gak apa-apa tenan, orang mantu semua salah sing ijek tradisional kan. Artinya ngene kamu Mustafa ya. Kita kumpul wong sugih rawan tomak, kumpul wong madok rawan sahabat. Tapi kowe aja ngira nek kumpul wong marah terus selamat. Jadi mau umat istighfar. Istighfar juga kalah dosane. Malah dosa paling tersinggung Allah itu nek istighfar. Kecara Allah kan al-azumatu ridai wal kibriyau iza keagungan umatku. Allah paling enggak terima kalau antar manusia ada tradisi istighfar. Mana Allah menghujat Fir'aun malah orang zina nih. Mana dari Imam Ghazali bukti istighfar itu dosa saat diwiri zina. Allah ora tahu nyebut zina nih Fir'aun. Dia ora tahu nyebut dosa liane Fir'aun. Tapi disebut istighfar ini Bani Israil memperbudak. Semua Allah gak keduga. Ngeri loh dosa istighfar. Aman dibujuk bener sama ratu selingkuh. Tapi sauri-uripe bu intimidasi, bu teror. Ngeri. Selama ini kan cara pandang dia itu salah Hermanto. Dikira kalau kita itu ada kawan juga atau pejabat mau kumpul masyarakat yang melarat-melarat, kita ini sudah baik. Padahal tidak mesti karena itu tadi potensi istighfar. Kalau sering ngomong beda Lukman, contoh paling gampang dengar Hermanto. Misalnya kalau kulo kiai, wis ngerti Mustafa aku melarat, nah orang kerja adol roti aku ramangan. Kadang kiai itu saya enak. Besok nenggonku ya, besok aku digawe Senin. Dari gue Selasa jalan, besok anakku mantu. Selasanya anak. Artinya apa jadwalnya Mustafa atas milik dia. Padahal dia yang ngerti Mustafa itu punya anak, punya rutinitas, punya aktivitas. Itu ya istighfar. Artinya kok terus kayak miliknya itu. Bukan berarti dia ini terus orang jelek enggak ya. Tapi dalam hal ini itu salah. Dalam hal ini yang jadi jelas masalahnya. Kita tidak mengurangi hormat kita. Tapi dalam ini artinya nggak paham selama ini termasuk mustabiat gitu. Selama ini kan orang ngira gitu. Asal kiai itu dekat orang miskin itu baik gitu. Karena kok zaman Nabi itu yo keliru, Nabi yo kenal juga ya akeh Sayyidina Utsman orang secara Nabi yo keliru meneh dari kalau zaman Nabi. Artinya potensi istighfar itu tinggi Bang Mustafa, itu yang ngeri istighfar. Ini ngeri Bang Mustafa, misalnya sampean duwe santri, ketika ngaji sampean salim-alime sampean umpama alim. Iku mau sepiro. Sementara andikan santri ini kamu bebaskan bisa ngaji G4 Kang Romanto, koleksinya ilmu akan lebih banyak. Ya duwe pandangan sing luas lebih banyak. Oh nak ke kiai si A ini nak si B ini kan tambah nyaman kayak. Ketimbang sama istighfar ngaji juga aku, nah orang aku gak barokah malah ngeri ya. Jadi itu faham Ahmad ini kita ini ngalami hal-hal yang mustabiat itu tadi ngendikanin Nabi la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Rata-rata manusia gak paham. Waktu balik sampean ke mata anak gue kudu nurut bapak. Padahal nasihati bapak itu sering gak bener gitu, ilmunya pas-pasan itu nih. Ayo nasihati bujuk itu cuma tak boleh dino itu apa nih? Murah jelas. Mana itu terus Rabbana la tuzigh qulubana itu sih pangeran ngekei jalan keluar rasikhuna fil ilmi. Utai wong sing ilmune itu mancep, iku ya kuluna aman nabi kulum min rabbina wa dzakaru ila. Terus donga Rabbana la tuzigh qulubana. Tuh pangeran kita la tuzigh ojo nyesatno panjenengan kulubana ing boro ati kita. Gak ada hadiah anak sause ento nunjukno panjenengan nak ing kita. Wahab lan kula aturi maringi panjenengan lan maring kita mila tinggal saking kersane panjenengan rahmatane rahmat innaka antal wahhab. Saat mulai panjenengan antai panjenengan iku al-wahhab. Bahkan memperbudak gue saking elek ini. Iku pangeran sering mensyaratkan ukuran dosa besar. Iku so dihapus nak fakku rokobah. Iku mecat perbudakan. Jadi mulai rian Kang Mustafa ya, mecat budak itu digawe ukuran kebaikan. Mulanya termasuk ukuran baik itu fakku rokobah, mecat keperbudakan. Jadi Islam itu paling sering mensarankan setiap wong dosa misalnya zina atau mata ini orang mesti kafarah pertama apa? Fakku rokobah. Itu rokobah mesti gitu. Karena mengeri. Yang ngeri kan orang mulai kecil saya ele wong sak bodoh nih wong awam jenenge anake di sekolah no delokno jenengan tetep ingin lebih baik. Bareng mondok jenengan bapak wis kuntus bukan 4 bulan ya. Kermat lele. Artinya terus menjadi tidak ilmiah itu. Kecuali sebatas nyata Armando memang dia melarat ya kita kon kerja, mau hormat ketu, mau hormat lele, tapi sebatas kerja. Sebagai gantinya dia makan gratis itu. Tapi haknya dia untuk lebih baik belajar tetap belajar itu malah wajib memang dia gratis ya oke lah dia kerja.
Tapi jangan diistibadarnya, itu tadi di luar jam kerja dia harus punya hak ngakses ilmu, ngakses. Mana bulan sore ngeritik kan putrane kiai sing model-model begitu. Kita ini boyo iktibar itu. Kadang wong alim merangan itu anak, kadang merangan itu putu. Gara-gara kita sendiri itu tidak bener itu. Kan kuat ada orang kiai alim merangan itu anak, merangan itu buku. Kadang memang kita tuh punya perilaku yang lucu itu, gak adil itu. Aku beling-beling sering ngincing santri nih, nak santri nih ngincing ditakzir. Lah bedanya, lah kan ratil. Dia harus nakzir, berkusi. Santri ngincing ditakzir. Kalau tak jamin, apa hukum ibu, apa kamu hukum pengiran, cara pengiran apa kedua aja. Keseorang ngincing tetap haram, santri punya haram, bodoh haram ibu. Malah no gede gue. Bedanya gue santri kayak so nakzir, kayak harus nakzir kan. Jadi ngeri ya, paham ya, jadi ibu eleng-eleng mabina rumah umur muslim ya, itu melawan Rabbana ratu si kuluban ampun nyesatna panjenengan kuluban apa tak hati tanah saus atau nih akeh kafaru kang podo kafir sebuah ladina iku lan tuhniya ora iso nyemugeno anggum sange aladina kafaru apa amaluhu apa dunya-dunyane aladina kafaru wala oladuhum minallah lan ora anak-anak aladina kafaru minallah isian wong kafir iku gak iso ditebus dosa dunya gak iso ditebus anak waulai kau bakut benar orang kafir itu diurup-urupanin rokok. Waulai kau temengkon ladina kafaru hum ya aladina kafaru bakut benar itu diurup-urupanin rokok. Kata fi ali Fir'aun kaya dene ada di ali Fir'aun. Waladina mengkoblihim lan wong sedurunge ali Fir'aun. Kata bu padha gorono sapa ali Fir'aun bi ayatina fa akhudhu wa bi dzunubihim. Mongko ngalap bumi ali Fir'aun sapa Allah wa taala bi dzunubihim kan dosane ali Fir'aun. Wa wa te awal go syati tu dikontak sing banget siksane. Kul ngucapa sira Muhammad lil ladina kafaru maring wong sing kafir minal yahud. So ini kang ayat madaniyah utamane yahud. Kul ya Muhammad lil ladina kafaru ay minal yahud. Satu guna bakal den kalahno sira kabeh waktu saruna lan den kirim sira kabeh ila jahannam bisalnya. Iki cerita sejarah kula wasmone. Cerita sejarah. Wa nazala lan tumurun nama umiron nabi lama amara. Wa nazala lan tumurun nama amaron nabi sallallahu alaihi wasallam al yahuda yahud. Nabi merintah bil Islami iklan Islam. Ketika Nabi merintah wong Yahudi masuk Islam oleh perintah marji'ahu ing dalem semangsane kundure Nabi min Badrin sing perang Badar. Marji'ahu di masa kundure Nabi min Badrin. Jadi setelah Nabi perang Badar ngelingno wong Yahudi boleh masuk Islam. Faqalu lahu la yaghurrannaka angkotal tanafaron min Quraisyin akhmaron la ya'rifunal kitab. La yaghurrannaka ojo bujuk ka ing sira apa angkotal ta yen to iso mateni sira nafaron min Quraisyin ing sekelompok wong Quraisy. Akhmaron khale wong sing humar. Khale wong sing ora terpelajar. Ya wong sing bodho-bodho iku la ya'rifunaka ora ngerti sapa akhmar alkitab ing perang. Apa sing tumurun kul lil ladzina kafaru satubulabuna tuhsaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Jadi perang Badar kan Nabi kan ceritanya sausé teng Madinah. Madinah Mekah kinten-kinten karo sekitar 450 kilo. Nah, 450 kilo. Ini bayangno sing urung tau haji koyo Ahmad bin koyo Mustafa. Nabi itu hijrah ke Mekah, ke Madinah itu sekitar 450 kilo. Sekarang 500 kilo. Itu zaman Nabi kan jelas dia melaku atau numpak unta. Orang Quraisy ini dalam keadaan kuat, sangat kuat. Abu Jahal tak sangat kuat. Itu saking mentalan itu. Ketika wis di Madinah, ngenger Nabi posisi ngenger melok wong Ansor. Iku iso diparani teng Madinah. Akhirnya Nabi perang, walhasil intinya Nabi perang. Nabi perang Badar Kubro. Itu dengan segala keterbatasannya walhasil menang. Menang sampai Abu Jahal terbunuh. Abu Jahal terbunuh teng perang apa? Badar. Lah mulai riyen Kang Romanto, ukuran Samawi riyen iku pancen nak cilik menang sing gedhe. Kami mulai sama nak mau tema-tema Quran, ukuran kebenaran Samawi riyen zaman Nabi. Itu selalu ukuran nak kelompok cilik kok menang kelompok gede, bukti kelompok cilik diridani Allah. Lane kamin fiatin qalilatin gulabat fiatan kasiratan bismillah. Paham ya ini kalau London mohon ya. Ini ngaji standar wong alim. Walhasil Nabi kelompok cilik menang mbek kelompok Abu Jahal sing luwih gede. Sahabat itu seneng, semakin yakin orang ngono Nabi kita itu bener. Bukti ini bisa menang. Lah berhubung Nabi ya pede, kita pede balik. Nah kalau mau menanti cerita tentang jenengan, saat itu Madinah itu komunitas ya Yahudi. Paham? Yahudi itu terpelajar, makanya ngerti kalau ukuran Samawi, nak kelompok cilik menangin kelompok gede itu ukuran bener.
Mulane ketika Nabi Muhammad pede, wong Yahudi faqalu lahu la yaghurrannaka an qatal tanafaron min Quraisyin akhmaron la ya'rifunal kita. Mat, kowe ojo terbujuk menang ambek wong kafir. Kafir akhmaron min Quraisyin. Macam wong bodho-bodho lho. Dadi paham iki urutane cerita ngono. Mat, kowe ojo pede kok bener sik amat. Pancen kok musa Dugane ana kiai gak mane santrine akeh, kowe juki RC, macam bodho kabeh. Santrimu hebat apa santri. Mang iku silsilah cerita iki mulane. La ya ghurran naka angkotal tanafaron min Quraisyin ahmarun arifunal kita. Kamane iku gak prestasi. Kaya sapa wong pemalang rapi wedok sono. Jumlah mantan karangane kabeh prestasi ya. Lah rapi papat lah bintang lu ke prestasi. Artinya akeh tunggale lho mantan ngono iku akeh tunggale. Tunggale ana kiai garwa telu dirunat untuk mantan jatuh lebih santri ora prestasi, Pak. Rodo juga wayu gelem lho prestasi. Lah iku cara Yahudi, Nabi ngalahno wong Quraisy. Iku gak pres. Wis mergo ahmarun la ya'rifunal kita. Ngono lho musuh. Ya iya terus kanjeng Nabi kon jawab diwarai Allah carane jawab omongane wong Yahudi kul lil ladzina kafaru minal yahud satu gabuna bakal den kalahno sira kabeh lha mulane ukurane urusan menang kalah wong Yahudi ora wong kafir Mekah tok sing tak kalahno kowe bakal tak kalahno paham dadi niki jawabe Nabi nak jare wong Yahudi kan sing iso dikalahno Nabi Muhammad namung tiang-tiang Quraisy mergo layak rifunal kita lah niki terus Allah ngendikan dengan Nabi Muhammad omongi wong Yahudi sing tak kalahno iku ora kowe tok tapi yo satu glaguna kowe sok ben ape dikalah mun sambung ya berarti mun ngertos patuh saru lan den kiring sira kabeh ila jahannam bisa lihat stop Ahmadun jadi kiai tahunan maca surat Baqarah ora tau paham kematane surat-surat jimat waqiah tambah rezeki balik Yasin padang kuburan apa meneh tabarok tolak balas kayak Quran itu dari jimat sudah Quran di tangan kiai-kiai kelunak-kelunak itu di jimat kabeh mau ibu keliru karo mantu artinya keliru ngeten ngoten nggih bener tapi wong ku ijma Nabi Muhammad cara Jek Sugeng takoki ya Rasulullah Quran pertama turun krana apa mesti jawab al-lil farid wa anzalal furqan tetep jenenge Quran diturunno bedano hak mbek batil dadi kaitane hukum jadi justru pertama kali sing mbok cekel nek jenenge Quran yo hukum ora jimat lho nggih kabeh wong sepakat pertama Quran diturunno tahkuma benanas bima aro kamu kabeh urane wa alaikum benahum bima azala buat itu presentasi awale ya tahkim hukum iku hukum ya aturan urip bareng termasuk nek wong lanang kudu ngene hukum kumpul mertua ngene jelas. Tapi mulai kapan Romanto tahu-tahu Quran itu terutama di Indonesia sudah jadi jimat tuh mulai sing jimat kok mau Yasin padang kuburannya waqiah Jember segini wabaru tolak balak mau misalnya orang mati orang wajak no apa ben cepet nang mati itu kan wong sekarat Allah pada sing ben cepet mati rodo apa jimat terus itu lu nak aneh lah buatan kalau ini yakin tuh baik gitu tapi artinya kalau kok terus melupakan yang lebih inti itu tadi hukum ya saya gitu termasuk tobat kayak gue termasuk ngaji aku tobat makanya jemben kalau nak pas surat-surat ngoten karo Allah tak terang ora tak terangno sampean luwih suhu luwih ahli lah dilakoni hukum di Quran itu hukum jadi wonten dialek hukum wonten dialek kados ngaten iki perang barang waktu saruna ila jahannam bisa lihat kot kana teman-teman ana lagu minggu di sira kabeh apa ayatun ayat ibrotun tegese ibro fi fi'ata ini ing dalam dua kelompok ilta kota akan ketemu sapa fi'aten yauma badril kita yaiku ada dua kelompok yang saling bertemu niku ning gone perang Badar iku kelompok Nabi Muhammad nek kelompok Abu Jahal fi'atun te sing sak kelompok iku tuqatilu fisabilillah iku perang fisabilillah taati tegese atas nama taat ning Allah wa hum tafi'a iku an-nabi wa sahabat. Paham? Jadi ada dua kelompok yang saling berhadap-hadapan. Sing satu kelompok atas nama Allah, yaitu Nabi Wasabu. Bahkan salah sami atin, yaitu 300 wasalah sata asyara rajulan. 313. Ma'hum fursanun wasitu azruin wasamanati suben. Jadi wong 313, nggih.
Mau ono jaran loro ma'agum farosani. Jadi peralatan perangnya ini sampean maknani. Ma'agum farosani wong 313 mau duwe jaran loro. Wasit tu adruin mau duwe tameng 6. Paham Ramadan tentang film-film barat itu, film-film napa? Angling garwa kada. Dadi mau 313 mau duwe ono jaran loro. Ambek tamenge mau pinten? 6. Wah sampean kados pedangnya mau wah lu, akhirnya enggak musuh belah sidik peralatannya pas ayo lucu kan berarti sing 300 gak gue pedang saya kere perang jumlahnya 313 gue sidik ijek mau duit jaran loro 6 tameng pedang menep walu nah kacau terus wa ukra utai kelompok sing liya kafirotun kafir yaro nagum mislaihim ro'yal aini pasukannya agak yaro nagum kang podo ningali sopo kafirohum yaro nagum kang podo ningali sopo bi'ahum engkufar mislaihim khalirong ambalan baganu nahwa alfit musuhnya musuh saya unggul pedang kabeh di 300 unggul pedang 6 saya unggul pedang kabeh bener terus metu khisibe gitu ya katanya bener ya itu tinggi royal ini yang dalam cara pandangan berita wawa uta awa yu ayidu binasri mayasa uta awa iku menang no kalawan pertolongane mayasa inna fidari kala ibrotal wirapso intinya akhirnya orang Islam menang orang Islam menang bukti kersane Allah sing luwih menang binasrihi mayasa nyatane sing menang wong mukmin berarti menangi mukmin di kersane Allah mergo cara teori mestine kudu kalah. Lah iya den 300 musuh 1000. Pedang 1000 musuh pedang 8 pedang. Sing 6 iku apa nih? Tamenge. Amin. Siyana den pais-paisi lil nasi kedhe manusa apa hubus syahwat apa seneng syahwat. Jadi manusa selawase iku dipais-paisi seneng syahwat. Matas tahihin nafsu. Wa sing disenengi nafsu. Inanisa wedoan wal banin seneng anak wal kunatir seneng dunya akeh amal kasira. Al-Muqantara kang den kumpulno dadi segawane manusa seneng harta tahta wanita dadi minan nisa wal banin wal qanatirin muqantara dadi manusa segawane manusa dadi gak apa-apa wong di sahabat itu normal cuma atas nama kiai iki sing malah repot minadzabi sange mas fidoti lan sawaka wal khailil musawama lan jaran sing dinalamati saking apike dialamati wal anami kados digenting napa kupinge napa wal anami lan pira-pira raja kaya wal hasilan tanaman dari KPKP mataul khayat di dunia itu kesenangan dunia wawo intahu khusnul ma'ab utai Allah itu intahu nisanding Allah khusnul ma'ab itu bagus-bagusnya bali artinya intinya wong kon eling Allah ya seneng dunia tapi eling Allah oleh seneng dunia banyak segawani manusia seneng dunia seneng wong itu lalu wong kon kawin ben ora sino ya kon ngumpul dunia ben gak tomak terus kon duwe tanduran ben iso mangan kul ngucapa sira Muhammad ya Muhammad a'unab hukum ana ta wis nyritani ingsun kum isra kabeh bi khairin kan barang sing luwih apik midarikum saking tinimbang mengkon-mengkon kabeh liladina iku tetep kudu ngake takwa modho takwa sapa ladina inta rabbihim iku ing sandinge aladina jannatun te pira-pira swarga tajri min tahtil andhar khalidina fiha wa azwajun pira-pira bojo mutahharatun kanthi suci ana minal khairi sange waridwan lan ana keridanan minallah dadi wis untuk fasilitas untuk ridane Allah wawo dawo basirun bil ibadat sing mirsani kaulan alladzina yaquluna rabbana alladzina rabbana wa yaquluna kang ucap sapa alladzina rabbana inna amanna do pengiran kita inna satene kita amanah iman kita as-saddaq adekse benerno kita bikalan panjenengan nabi rasulika fakfir mongko kula aturi nyepuro panjenengan namare kita dirubana ing dosa-dosa kita wakinalan kula aturi ngreksa panjenengan ing kita ada benar ing siksane neraka asobirina utai wong sing sabar kabeh alat taat wa anil maksiat wong sing sabar ora nglakoni maksiat wasodina wong sing bener naktun utai asobirin dadi naat kok boleh maca bingung alat taat wa anil maksiat apa naat apa naitun naktun oleh wis asobirin dadi naat wasodina fil iman wal qanitina lan wong sing nriman al mutiina lillah wong sing taat wal qanitina wong sing taat wal munfikina lan wong sing sedekah ai mutasaddiqin wal mustaghfirin lan sing istighfar kabeh Allah ing Allah biayaku wa maflana bil asar ing dalam waktu sihir syahidan nyekseni sapa Allah taala anak enak kepengen prai kula kepengen ngandani tapi kula prai paling tanggal kali dosa tapi mungkin kula ngandani nasib mboten mesti situ tapi kata prai ini
tapi kalau kandani syaitan nyekseni sapa Allah taala annahu ing sak temne kelakuan la ilaha illallah. Jadi ayat ini ayat jimat. Jadi kabeh ulama itu ijma ayat ini ayat jimat. Jadi satu-satunya ayat yang mensejajarkan Allah dengan malaikat dengan ulul ilmi di ayat ini. Mulane ulul ilmi mesti wali. Jadi cara keyakinane sing aran Mizan Kubro Imam Saroni. Ulul ilmi orang-orang alim itu mesti wali. Tapi nak wali ora mesti alim. Paham ya? Jadi nak wali ora mesti alim, tapi nak wong alim mesti wali. Tapi wong alim sing bener, sing ora selingkuh, sing ora zina. So cilik dari dibuntuni lah. Cara Gusti wong paling oleh dosa kiai be santri. Ada cara istighfar. Nggih, malah cara kang Romanto rasa itu istighfar. Aduh istighfar. Roh, sayyidul istighfar. Ini yang baik istighfar buyute suune. Ayat itu kami Mustafa ya. Ayat ini itu satu-satunya ayat ya, yang mensejajarkan Allah malaikat ulul ilmi. Jadi betapa ulul ilmi itu punya strata yang tinggi. Mereka apa? Disejajar. Tapi syaratnya gini, wow Kak Ahmad ini kados tauhid yang kalau terang ini. Ulul ilmi yang tauhidnya wis mantep. Orang tauhid yang ngambil Rabtul Adat wow sing kados wingi. Dan tauhidnya sampean nek sering Rabtul Adat, iku mau padha-padha ramel nggawe, sisi tak darani mokal, sisi tak ora darani ramole. Nah niku Ramadan. Syaitan nyekseni sapa Allah taala. Nyekseni tenan annahu ing sak temne kelakuan la ilaha illallah. Ora ana pangeran kecuali Allah. Wal malaikatu lan bersaksi pula sapa malaikat wa ulul ilmi lan wong sing duweni ilmu. Dadi itu mriki niku kesaksiane Allah dibarengno malaikat ulul ilmi. Jadi ini ada satu ayat di mana malaikat ulul ilmi kesaksiane dibarengno mbek kesaksiane Allah. Mulane rata-rata ulama bangga ambek ayat ini, artinya dianggap tafsir betapa pentingnya ulul ilmi. Kau iman hari jumeneng bil istiqlan adil. La ilaha illallah azizul hakim. Inna dina saat menawa agama intawai mengersani awal wal Islam. Wa mahtalat wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utul kitab. Wong sing den kai kitab ayu yahud wan nasara fiddin. Bi an wahada badil. Gelambari yen to bertauhid sapa badin wa kafar badin sisi to jadi tauhid sisi to kafir. Ilam gak dimaja ummah yang benar kecuali sausi yang teko aladina sapa ilmu wa ilmu bitauhid bagian korona gedeng benar antarané wong kafir. Sekamangane anggere wong ra tau aku faktore ya gedeng nak ilmu padha roe nurani padha roe. Nggih Armanto, mulane kula sering ngandani santri, kowe sampeyan iku kudu seneng mbek siare Allah, aja seneng wonge. Maksudnya sepundi Gus? Kowe sampeyan nak seneng masjid itu apik. Tapi kira ngarah seneng masjid, maka gedeng tak mirip. Pangeran pun jenis seni. Wong Islam santri gak sepakat tapi murid-murid madrasah. Kan murid-murid tenan ra gelem. Mesti gedeng ketuane. Ya pangeran pun seni. Ini mau tuh orang ning kula iki wonten desa kula. Tegene guru kula teng mriki darah sami mawon. Kita kan isma, murid-murid masjid itu apik. Tapi mesti sampean ra gedhe gope tak mirip. Misalnya ra ketuane mbok sekretaris mbok bendara. Sampean wong madrasah kepengin jenenge taklim, mulang apik. Tapi nak mulang di madrasah formal, murah ketuaan yang berbeda akhirnya ini rasa-rasa. Jadi intinya mulai dia kita dengar mantu. Jadi kebenaran itu selalu terganggu oleh hal-hal yang sifatnya ada, waktu yang benar. Mulai dia, Yahudi Nasrani ngerti, nak Muhammad itu benar. Tapi dia ini terganggu. Gitu. Kalau saya ngakui Nabi Muhammad Nabi itu terganggu kedudukannya macam-macam. Ya sama. Gue murid-murid pecih. Aku murid-murid paling gak ketua orang ketua sama alim ketua ini kok alim aku ya bener aku ketua wanita itu tok. Oh rata-rata ki bisa sing soleh karo mantu dadi ngurus masjid umah. Mergo masjid itu bisa maju nak ketuane setengah deresan so ahli proposal ahli salah sini kan. Angger ki soleh lha reputasine guna-guna etika bermulai. Ya padha dite sisi tok ngrasa soleh mati ketuani. Sing kita itu mesti kaya ketua dene sing kentono bangunan. Mulai kurang meriki, gen kula, gen guru kula sekate. Model-modelnya kan, mantu konfliknya mirip-mirip seperti ini. Lagi nih sampean takono, gulane masjid apa nak ana kiai sing lunak kuno, ora ana jamaah tenan, ana sing kiai lunak kuno. Mergi sing udah istiqomah jamaah mesti tipikal sing lunak kuno iki. Tapi kiai lunak kuno jamaah kaya apa nak masjid ra dadi apa? Ora ana bangunan. Terus madrasah kan ngoten karo mantu. Kalau kiai lunak kuno bagian mulang madrasah. Itu reputasinya teko mulang be angop. Wes jom ndek endi? Tok rubah. Mulang kok rubah napa?
Angger sing pun semangat, muaju semangat, mesti pikirannya sing ora-ora. Digenti ikro kira hati apa tetap pakai metode lama. Jadi pikirannya itu sing ora-ora. Di model dunia salah kok wis model kurikulum bae. Lah akhirnya dia sing kan gak trimo ora zaman babar iki salah wis salah. Reputasinya anggap usul. Repot kan Pak Desman. Reputasinya anggap usul. Lah sing kita itu yo kudu sadar, bodoh salah kok di ubrak-ubrak. Maksudnya kan yo mental dasarnya kan salah. Ya, akhirnya yo mustabiat bener, hari model bener ya namanya itu. Lendarnya masalah ini kita perawat karmanto, jadi tidak istihad bareng-bareng bekal kuatin misalnya. Masalah kita tuh klasik. Kan ya jarang ya, wong alim yang modern kita kan jarang itu. Tapi secara umum, tipikal masalah kita itu mau desa kula nggih terus mirip-mirip ngoten niku. Paham ya tadi semua tadi regane murid. Pama yang berbiaya dilafet nawasari usisan. Fa in hajuka mongko lamun bantah sapa kufar ka ing sira Muhammad. Fakul ngucap sira Muhammad aslam tu wajhalillah. Aku wis nerahno awakku lillah. Wa man lan wong itabah kang anut sapa man ingsun. Aku lan pengikut wis pasrah ning Allah, wis terserah kowe cek anut ya ora anut. Saku tak polo pasrah ning Allah. Wa kul lan ngucap sira Muhammad lil ladina utul kitab maring wong sing maringi kitab. Ana kiai beguyunan, wong paling mulya wong ngaji tafsir. Tapi nah, Muhammad itu dijangkar, tapi lah dene makili dhewe apa mesti jangkar Muhammad. Mergo ngaji tafsir maca Quran. Quran kan mesti ae apa kan nyebut yang malah Imam Suyuti lah. Kalau Imam Suyuti nak ngarang peke, ya mesti muni ya Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tapi nak nulis tafsir itu dijangkar, bakul mesti tafsir apa? Ya Muhammad atau ya Rasulullah? Ya Muhammad, mergo makili apa? Jadi sama ojo darani kula ora sopan, menyen kula niku lagi mulang tafsir mesti ra sopan. Lha bener sakit kan jenenge iki sampean delok tafsire. Fa'in hajuka khosomatal kufar napa terusane ya? Iku lho fa'in hajuka tafsir khosomatal kufar ya. Muhammad Fiddin. Jadi bener sakit disebut Rasulullah ngono mriki. Gelem ra gelem kudu jangkar. Mergo sing ngendikan sinten? Apa? Wah dikoncorin salia, kurang ajar. Jadi kiai top dijangkar kabeh. Disebut si A si B dijangkar kabeh. B, memang gak mulan. Cangkemmu. Abdurrahman gak mulan cangkemmu. Iya ibu jangkar. Kowe malah ora sopan lagi. Ya mau Allah ora sebut sendiri tak. Orang tahu debat wong kalah padahal. Jadi orang pikir mungkin dia mulan. Jadi biasa, kiai top jangkar kafe. Asli orang yang kacak-kacak. Kurang ada kiai berjangkar. Aku lebih kurang ajar. Kita melihat Allah masuk bismati. Rabbul alamin apa kan? Allah jangkar. Jadi kadang mau beli masuk akal. Repot kan? Beli masuk akal. Repot terus. Aku yang setan. Yo nanti repot nanti ini mau malah nih ulama paling keren ulama tafsir. Mereka nabi dijangkar ya, mereka jangkar terus ya Muhammad. Imam Suyuti lagi jangkar macam. Tapi nanti Imam Suyuti saat ngarang lian ini gini, betul sakit media Muhammad. Fakul asal luat jalila menetapan. Fakulan kita pasir Muhammad ladina utul kitab wal ummina aslam tum islamu sirakabe. Aslimu tinggi islamu sirakabe. Jadi ini istifham di makna amri. Fa'in aslamu kama Islam sopo ahli kitab untuk kitab fakot itu berarti untuk hidayah itu intawallo umpama menolak iman wa intawallo lamun mengu menolak iman fa'in nama alika mongko iku wajib ngatasi surat balate nyampe wajib kiai nyampe wong-wong kita wong basir begitu